Pysgota yn Ardal Wledig Conwy. Roedd prosiect Pysgota yn Ardal Wledig Conwy yn brosiect pysgota a ddatblygwyd i annog a chymell pobl ifanc i ddefnyddio eu sgiliau iaith Gymraeg yn eu hamser cymdeithasol a hefyd i ddysgu am hanes a thraddodiadau lleol. Y nod oedd gweithio gyda phobl ifanc sy'n siarad Cymraeg fel mamiaeth a'r sawl sy'n byw mewn cartrefi lle mae'r Gymraeg yn ail iaith ond sy'n mynychu ysgol Gymraeg. Trwy pysgota a chreu fideos sgiliau pysgota, galluogwyd y bobl ifanc i deimlo hyder a balchder trwy eu sgiliau Cymru a dysgu rhagor am yr ardal ble maen nhw'n byw. Clwb Ieuenctid y Bari. Mae Clwb Ieuenctid y Bari, sy'n cael ei redeg gan yr Urdd, yn cynnig cyfle i bobl ifanc y sir i gymdeithasu trwy gyfrwng y Gymraeg y tu allan i'r ysgol mewn amgylchedd diogel a chefnogol. Mae'r clwb yn cynnig cyfle unigryw yn yr ardal, ac mae'n caniatáu i bobl ifanc ddatblygu'n bersonol yn gymdeithasol ac yn addysgol trwy gyfrwng eu dewis iaith, y Gymraeg. Bydd dros 40 o bobl ifanc yn mynychu'r clwb yn rheolaidd, a bydd rhai yn teithio o bell i gael darpariaeth yn eu dewis iaith, sy'n dangos ei fod yn gaffeiliad gwerthfawr i bobl ifanc sy'n siarad Cymraeg. Datblygu fforymau ieuenctid Cymraeg. Sefydlwyd y prosiect gan y Fenter Iaith i ddarparu a chydlynu cyfleoedd cymdeithasol i bobl ifanc Rhondda Cynon Taf, ac fel dull o ymateb i'r gostyngiad sylweddol yn y nifer a'r ganran sy'n dewis siarad Cymraeg yn gymdeithasol ar ôl gorffan eu haddysg. Fel rhan o'r prosiectau, cynhalwyd cyfarfodydd rheolaidd o'r Fforwm Cyfrwng Cymraeg, ac fe wnaeth hynny alluogi'r Fenter Iaith drefnu a hyrwyddo gweithgareddau gwaith ieuenctid cyfrwng Cymraeg. Datblygwyd cyfleoedd hefyd i bobl ifanc gymdeithasu a chyfathrebu yn Gymraeg y tu allan i oriau'r ysgol. Datblygu sgiliau a chyflogadwyedd a sicrhau bod y bobl ifanc sy'n cyfranogi'n llawn yn y gwaith o gynllunio a darparu gweithgareddau.